오늘은 그리스도이신 예수 안에서 우리에게 주신 대망의 2024년 첫 주일 첫 대예배입니다. So today is the first worship, first message in this great 2024. 이 의미 있는 날에 주신 하나님의 말씀 제목이 하나님의 시간표 나팔 소리입니다. In this meaningful day, today's message title is God's Sacred Time Schedule, Sound of the Silver Trumpet. 오늘 이 말씀을 드릴 때 하나님께서 우리에게 주신 2024년을 특별히 당신의 주권적 축복 계획과 능력의 말씀으로 반드시 성공시켜 주시겠다라고 하는 언약입니다. So in this today, this is the covenant that in this year, in this message, through this message, God will fulfill His plan indefinitely. 자, 오늘 이 귀한 축복을 언약으로 주신 하나님께 우리 먼저 감사의 박수, 영광의 박수 한번 올려드립시다. So let us give the loudest applause to the God who gave this great blessing. 자, 그런데 여러분, 성경 66권의 주 내용과 핵심 언약이 무엇인지 아십니까? So, do you know what is the core message of the 66 books of the Holy Bible? 저는 오직 그리스도라고 확신합니다. I am assured that that is the only Jesus Christ. 요한복음 19장 30절 그리스도이신 예수님께서 십자가 위에서 물과 피를 다 쏟으시고 운명하시기 직전에 다 이루었다 했습니다. It's a phrase of John 19:30 where Jesus spilled his blood and water and said it is finished and became the Christ who solved all our problems. 무슨 말입니까? What does it mean? 하나님께서 원하시는 우리의 구원의 조건을 그리스도께서 다 충족시키셨다 그 말입니다. It means Christ fulfilled all the conditions God needs for our salvation. 그리스도이신 예수께서 우리의 모든 문제를 다 끝냈다 그 말이죠. The Christ solved all our problem. 그래서 우리의 신앙은 오직 예수만 그리스도라고 믿는 것입니다. That is why our faith is Jesus is the only Christ. 그 믿음으로 우리가 구원받아 하나님 자녀 되었잖아요. And through that faith we received salvation and became the children of God. 그래서 요한복음 1장 12절 영접한 자 곧 그름을 믿는 자들에게 하나님의 자녀가 주는 권세를 주셨으니 그랬어요. John 1 verse 12 to those who believed in His name He gave the right to become children of God. 자, 그런데 우리가 무엇에게서 구원받았습니까? Then salvation from what? 하나님 떠난 원죄. The original sin that we left God. 그리고 그 배후 사탄 마귀 소나기에서 From the hand of Satan, who is the prime evil. 또 무서운 지옥 고통 배경에서 From the background of scary hell. 한마디로 영원한 고통과 재앙의 운명 팔자에서 구원받은 겁니다. In short, we have received complete liberation from eternal pain, calamity, and fate. 감사한 건 지금도 예수께서 나의 그리스도로 24시 구원의 축복을 누리게 하고 계십니다. What we should be thankful of is that Jesus is with us as my Christ, and let us enjoy the 24-hour blessing of salvation. 부활의 능력으로 함께 해주고 계시잖아요. He is with us with the power of resurrection. 어떻게 저와 여러분을 통해서 구원의 역사도 계속 이루어가고 계십니다. Moreover, He is fulfilling the history of salvation through us. 그 일을 위해 그리스도 이름의 권세도 우리 가운데 주셨어요. He even gave us the authority of the Jesus name for that. 그뿐입니까? Not only that. 이사야서 22장 22절에 보니까 열면 닫을 자가 없고 닫으면 열 자가 없는 다윗 집에 열쇠도 주셨어요. Isaiah 22:22. What He opens, no one can shut, and what He shuts, no one can open. He gave us the key of the house of David. 한마디로 우리는 오직 그리스도 한 분이면 충분하다 그런 신분입니다. In short, we have a status that we are fulfilled by only Christ. 지금부터 오직 그리스도와 그 이름으로 보좌의 능력을 그리고 그 축복을 마음껏 누리게 되시길 주 이름으로 축복합니다. So I bless all of you from today through the face of only Christ. Enjoy the power of throne and 9 blessings. 자, 그런데 어떻게 이 축복을 누릴 수 있느냐입니다. Then how can we enjoy these blessings? 뭐보다 트리니티 하나님을 믿으셔야 됩니다. First of all, you have to believe in Trinity God. 그리고 우리 속에 24시 내주 인도 함께 역사해 주시는 보혜사 성령 하나님의 능력을 누려야 되는 겁니다.
most of all, you have to believe in the Holy Spirit that dwells in us and guide us. 그런데 감사하게 우리 속에 임하여 계신 보혜사 성령께서는 24시 항상 우리와 함께 하시면서 그리스도를 깊고 풍성하고 아주 힘있게 누릴 수 있도록 역사해 주시고 계십니다. Thankfully, the Holy Spirit dwells in us 24 hours. He works on us through power so that we can fully enjoy the Christ. 그래서 예수님께서 승천하시기 직전에 유언과도 같은 중요한 언약의 말씀을 주셨어요. That's why he gave us the covenant, message of covenant before Jesus 그게 뭡니까? heaven. What is that? 오직 성령 충만. Only the filling of Holy Spirit. 오직 성령이 너희에게 임하시면 너희가 권능을 받고 예루살렘과 온 유대와 사마리아 땅 끝까지 이르러 내 증인이 되리라 하시니라. Said, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witness in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. 그런데 목사님, 나는 너무 힘들고 어렵다고요. But Pastor, I'm so powerless, and it's so much hardship for me. 그래서 사도행전 1장 4절에서 5절 가라사대 예루살렘을 떠나지 말고 내게 들은 바 아버지께서 약속하신 것을 기다리라 그랬어요. That is why he said, Act 1 verse 4-5, do not leave Jerusalem, but wait for the gift my father promised. 아버지께서 Which you have 약속하신 게 heard me speak about. 오케이. 아버지께서 약속하신 게 뭡니까? What Holy Father promised us to give? 사도행전 1장 3절 8절 Act 1 3 and 8. 하나님의 나라와 성령 충만이죠. That is the kingdom of God and the filling of the Holy Spirit. 자, 그럼 이 두 가지를 어떻게 나의 것으로 받아들일 수 있느냐? Then how can you receive these two as ours? 사도행전 1장 14절이죠. 모두가 한 마음으로 원내스는 전혀 기도로. Act 1 verse 14, only through prayer that everyone forms oneness. 자, 원내스는 전혀 기도로 이것을 누릴 수 있습니다. Oneness can be enjoyed through only prayer. 그래서 사도행전 2장 1절 4절 오순절날에 이미 이름에 저희가 다 같이 한 곳에 모였더니 호련히 하늘부터 급하고 강한 바람 같은. So Act 2 verse 1 to 5, when the day of Pentecost come, they were all together in one place. Suddenly it sounded like a blowing of a violent. 또 불의 혀같이 갈라지는 것이 저에게 보여 각 사람에 임하여 있더니. It came from heaven and filled the whole house where they were sitting. 이게 무슨 말이죠? What does it mean? 저들 속에 약속하신 대로 하나님의 나라가 임한 것입니다. It means kingdom of God came upon them as promised. 그리고 또 뭐라고 말씀하셨습니까? And what else he said? 저에게 다 성령의 충만함을 받고라고 나와 있어요. Then they all received the filling of Holy Spirit. 그러니까 하나님의 나라와 성령 충만을 받고 나니까 저들에게 있는 모든 문제 싹 다 끝나버린 것입니다. So when you receive the kingdom of God and the whole filling of the Holy Spirit, all the problem has solved. 모든 문제 끝난 정도 아니라 새로운 보좌의 그 축복의 역사, 재창조의 역사가 막 시작된 것입니다. Not only that, work of recreation through the throne has began. 그래서 여러분은 하나님의 나라와 성령의 충만함으로 이 그리스도와 그리스도의 이름의 권세를 누리면 끝나버리는 겁니다. So just enjoy the blessings and authority of Christ's name. Everything will be solved. 그러면 모든 내가면서 결박도 쫓겨갑니다. Then all the force of darkness will be driven away. 더 중요한 건 그 사람에게 하나님은 성취될 말씀을 먼저 주셔요. And also what is important is God will give those person the message that will be fulfilled. 그뿐이 아닙니다. Not only that, 구하는 것마다 하나님께서는 더하여서 주십니다. everything you ask, God will give you. 그래서 보좌의 축복과 시공간을 초월하는 능력으로 역사해 주시고 함께 주십니다. The blessing of throne and the blessing that transcends time and space will be given to you. 자, 어느 정도로? To what extent? 1,000망대를 세울 수 있을 정도로. To the extent that you can raise the 1,000 partisans. 그래서 계속 전도의 문과 제자도 붙여 주시는 겁니다. That's why continuously He will give you open the gate of the evangelism and disciples. 그뿐이니까 빛의 경제망대 세울 수 있도록 여러분의 업도 성공시켜 주시는 겁니다. Not only that, He will make you
your business well to raise the economy of light. 특별히 셋들 성령과 금토일을 열 수 있도록 25시로 역사해 주십니다. Especially, He will give you the 24-hour power to open up the Culture Temple and the 3-day weekend age. 중요한 건 여러분은 믿고 일어나서 내게 임한 그리스도의 이 참 빛만 비추면 됩니다. What's important is believe and arise and shine. The light of Christ came upon you already. 나라와 왕들이 여러분이 비추는 광명으로 나오게 될 것입니다. Nations and kings will come to the light you shine. 그래서 2024년도는 반드시 이 모든 축복의 원인이 될 것이다 말씀드린 것입니다. So I give you the message that 2024 will be the beginning of all these blessings. 그런데 오늘 본문 민수기 10장 2절에 보면 여호와께서 모세에게 말씀하여 이르시되 은나팔 둘을 만들되 두들겨 만들어서 But when you read today's Bible verses, build the hammered silver trumpet. 그것으로 회중을 소집하며 진영을 출발하게 할 것이라 했습니다. And then he gathered the people and make the let them go. 여기 은나팔이 뭘 의미하는 말이죠? What does the silver trumpet means? 하나님의 말씀과 복음을 의미합니다. It means the word of God and gospel. 특히 강단 말씀을 통해 각 개인과 파트와 기관에 주시는 하나님의 정확한 시간표적 말씀을 의미합니다. Especially it means the message with the time schedule of God, which given to individuals and every parts and systems through the pulpit message. 그런데 은나팔 두 개를 만들어서 불라 했습니다. But now God told us to make and blow the 2 silver trumpets. 무슨 말이 있습니까? What does it mean? 거기 200만이나 되는 어마어마한 사람들이 광야에서 지금 함께 인도받고 있습니다. Because there, the 2 million people are gathered in the wilderness. 그래서 막 나팔을 크게 불에 다 들릴 수 있기 때문에 모두가 다 듣게 할 수 있도록 은나팔 두 개를 불라 한 것입니다. So blow it loud and loud so everyone can hear. 그래서 그 나팔을 크게 불고 작게 불고 혹은 길게 불고 짧게 불고 So blow it loud and calm, long and short. 또 하나를 불고 두 개를 불고 그렇게 구체적으로 계획된 시간표에 맞게 우리를 인도해 가시겠다고 하는 말씀입니다. Also one and short. That shows how detailed God will guide us according to His time schedule. 그런데 중요한 건 8절이죠. But what's important is verse 8. 그 나팔은 아론의 자손인 제사장들이 불지니 이는 너희 대대로 영원한 율례니라 했어요. The sons of Aaron, the priests, sent to blow the trumpet. And this is to be a lasting ordinance for you and the generations to come. 쉽게 말해 내 주권으로 강단 말씀을 통해 내가 이끌어 가겠다 그 말씀이에요. In other words, it means I will guide you through the pupil, so follow the message. 그러니까 강단 말씀 따라 너희는 인도받으면 된다 그 말입니다. So just follow the messages through the pupil. 아멘입니까? Amen. 그래서 사도행전 4장 12절 초대교회는 사도의 가르침을 받아 서로 교제하며 떡을 떼며 전혀 기도에 힘쓰니라. So in Act 4 verse 12, first century church followed the guide of apostle and had communion and only prayed. 근데 어떻게 됐어요? What happens? 3천 제자가 일어나고 교회의 빛의 경제 망대가 세워지고 허다한 제사장의 무리들까지도 이 도에 복종하고 돌아오는 대전도의 역사가 터졌습니다. As a result, 3,000 disciples arose, baptism of economic light have established in the church. A great work of evangelism happened, and even many priests came back to the teaching of God. 그런데 언약 잡은 저녁에도 이게 우리로 이 어마어마한 구원과 전도의 축복을 누리고 이기는 삶을 살게 하시는 하나님의 최고의 비밀이라고 하는 것을 아시기 바랍니다. So you have to know that this is the secret of God which lets us enjoy the blessing of salvation and victory. 그래서 언약 잡은 전의의 기도는 어떤 기도냐? 강단의 말씀을 붙잡고 다 하나님 앞에 집중하는 기도를 말합니다. So what is that prayer? It's a prayer that you grab hold of the message from the pupil and focus on it. 특히 9절 너희 땅에서 너희가 자기를 압박한 대적을 치러 나갈 때는 나팔을 크게 불지니.
Especially verse 9, when you go into the battle in your own land against an enemy who is oppressing you, sound the blast of the trumpet. 그래서 여러분들이 탁 적군을 치러 나갈 때는 나팔을 크게 분다. 무슨 소리냐? 하늘 앞에 크게 언약 잡고 부르짖으라 그 말입니다. What does it mean to blast the trumpet? It means pray loud to God and grab hold of the gospel. 그리하면 너희 하나님 여호와가 너희를 기억하고 너희를 너희의 대적에게서 구원하시리라. Then you will be remembered by the Lord your God and rescued from your enemies. 그래서 여러분은요, 다 전도, 선교, 후대 사역을 놓고 다 하나님 앞에 원마인드 돼서 다 언약 붙잡고 합심해서 기도하면 되는 줄 믿습니다. So I believe all you have to do is believe in Jesus Christ and grab hold of the covenant and have a one-minded. 감사한 건 하나님께서 지금도 계속 또 정확한 시간표에 맞게 나팔을 불게 하십니다. What is thankful of, God still sound the trumpet according to the accurate time schedule of God. 지금 여러분들 다 언약 붙잡고 원내스 되어서 하나님 앞에 집중으로 기도해라. 이 나팔을 불게 하고 계시잖아요. God sounds the trumpet by let us pray in one heart and one mind. 그래서 여러분은요, 강단을 통해서 주시는 하나님의 말씀을 언약으로 잡고 딱 여러분들이 집중하면서 인도받으면 돼요. So everything you have to do is grab hold of the message from the pupil as your covenant and focus. 얼마나 쉽습니까? How easy is it? 그냥 강단 주신 말씀, 딱 하나님의 말씀을 믿고 여러분들이 그냥 딱 하나님 앞에 집중하면 된다니까? Just believe the pupil message as the message of God and just focus on it. 그런데 갈등되고 자꾸 이렇게 시험 드는 분도 간혹 있더라고요. But sometimes there's people who have conflict and fall into trial. 아무 문제 못 돼요. There's no problem. 하나님은 너 지금 그거 갱신해라. 너 그런 높여라. 그 사인을 주고 계신 거예요. Because that is a sign to renew yourself. 먼저 내 생각이 하나님의 생각과 지금 안 받고 있구나. 그렇게 생각만 해도 여러분 생각이 갱신되고 그릇도 넓혀집니다. Just realize that my thinking is not matching the thinking of God. That will change you. That will renew you. 자, 그런데 나팔 소리가 뭐죠? But then, what is the sounds of trumpet? 하나님의 정확한 시간표 속에서 주시는 언약의 말씀입니다. It's a message of covenant that is given to the God's accurate time schedule. 그래서 동쪽 진영이 서쪽 진영이 다 이 말씀이 나팔이 불게 되면 딱 이렇게 움직이잖아요. 따라서. The time schedule that east and west moves. 그리고 또 이 나팔을 불게 되면 제사장들이 하나님께 나오기도 하고. And priests came over to God. 한마디로 나팔 소리는 현장의 시간표를 알려주시는 하나님의 말씀이다. 이렇게 이해하면 돼요. In short, the sounds of trumpet symbolize the time schedule field. 그래서 강단 말씀에 교회 시간표도 이렇게 나오고 여러분 개인과 업의 시간표도 다 이렇게 강단 말씀을 통해서 알 수 있도록 역사에 지시잖아요. So God gave us the answer that through the pupil message we can know the time schedule of ourselves and our church. 그래서 여러분들은요 강단 말씀 속에서 모든 답을 다 찾아내면 끝납니다. So if you can find every answer from the pupil message, then everything is. 그렇다면 여러분은요 강단 말씀에 딱 집중하고 강단 말씀으로 여러분 인생의 승부를 걸어버리면 끝나는 것입니다. So all you have to do is focus on the pupil message and challenge your life. 그런데 나팔을 부른 자 누구라 했죠? Then who sounds the trumpet? 본문 10장 8절에 그 나팔은 아론의 자손인 제사장들이 불지니 그랬잖아요. In chapter 10, verse 8, the sons of Aaron, the priest, are to blow the trumpets. 이는 너희 대대를 영원한 율례니라 그랬어요. This is to be the lasting ordinance for you and the generations to come. 자손 대대로 하나님은 강단을 통해서 여러분에게 정확한 시간표를 알려주시고 방향도 알려주시겠다 그 말인 것입니다. So generation by generation, eternally, God will let you know His time schedule through the pupil message. 그뿐입니까? Not only that, 여러분 인생의 답도 강단을 통해서 정확하게 주시는 것입니다. He will give you the answer of life through the pupil message. 그래서 내 개인의 업과 현장의 시간표를 무엇으로 확인하며 또 답은 무엇으로 얻고 갈 것입니까?
Then how can you confirm the time schedule for us, our work and field? 따라서 하세요. Through the message. 강단 말씀으로. Through the pulpit message, follow me. 강단 말씀 속에서. Inside the message of pulpit message. 아멘입니까? Amen? 이게 하나님을 믿는 자들의 신앙생활인 거예요. That is the life of faith who believe in God. 자, 그래서 나팔 소리는 또 메시지이기도 합니다. Also, sound of trumpet is the message. 그래서 3절 나팔 두 개를 불 때는 온 회중이 회막문 앞에 모여서 내게로 나아올 것이요. In verse 3, when both are sounded, the whole community is to assemble before you at the entrance to the tent of meeting. 4절은 하나만 불 때는 이스라엘의 천부장된 지휘관들이 모여서 내게로 나아올 것이며. If only one is sounded, the leaders, the head of the clans of Israel, are to assemble before you. 무슨 말입니까? Then what does it mean? 그러니까 강단에서 다 이렇게 나팔을 막 크게 좀 이해하기 쉽게 강단에서 너무나 크고 중요한 말씀을 다 이렇게 할 때는 모든 성도들이 일제히 강단 말씀에 다 마음과 뜻 앞에서 집중해 주는 겁니다. In short, when the truly great message, grand message has been proclaimed through the pupil, then all the members of communion has to focus on the pupil message. 그래서 그 말씀 속에서 각자 자기에게 주시는 그 말씀들이 이렇게 크게 들리는 부분이 있어요. And there should be something that caught your ear among the pupil message. 이를테면 다 셋들 성전 건축하게 되면 이것을 읽고 나는 하나님께서 자기에게 주는 메시지가 있다니까. And for example, like three-quarter temple construction, there should be some message that is given to you. 그 말씀은 이미 나에게 응답인 겁니다. And that message is already your answer. 그래서 그 말씀 붙잡고 탁 엎드리고 싸두시하게 되면 하나님 반드시 그 응답을 누가 봐도 알 수 있을 만큼 확실하게 주시는 겁니다. To grab hold of the message and pray before God, and God will give you the sure answer that anyone cannot see. 아멘입니까? Amen? 자, 근데 4절에 하나만 볼 때는요, 이스라엘의 천부장된 지휘관들이 내게로 나올 것이며 그래요. But in verse 4, if only one is sounded, the leaders, the head of the clans of Israel, are to assemble before you. 이건 또 무슨 의미겠습니까? What does it mean? 딱 조용하게, 그러나 묵직하게 우리 하나님께서 강단을 통해서 중직자들에게만 따로 주시는 메시지가 있어요. Calmly but heavily, it means that God has special message for lay leaders. 그러니까 이를테면요, 평신도나 신앙이 어린 사람들이 이렇게 받기 힘든 그런 중량감 있는 메시지들이 있잖아요. For example, there's a message that is a little bit hard for the new believers. 그래서 예를 들어 셋들 성전 건축, For example, construction of three-quarter temple. 이거 굉장히 부담되지 않으면 막 헌금해야 될 것 같고. It sounds like you have to give lots of offering. 그래서 빛의 경제 망대 회복과 헌신, 이거 굉장히 부담되는 소리거든. The restoration of partisan of light economy, it sounds a little bit hard. 그래서 이 따로의 이 메시지를 중직자들에게 다 하나님께서 주십니다. So God gives this separate message to the lay leaders. 그래서 이 따로의 메시지가 나의 24시가 되면 하나님 반드시 25시로 증거를 주십니다. So if this separate message became your 24, God will give you the answer of 25. 그것이 영원으로 연결돼서 여러분들은요 기념비적인 그런 영원한 전도 작품을 남기고 이렇게 하나님 앞에 응답을 드릴 수 있게 되는 것입니다. It will be guided to the eternity, and monumental masterpiece will be there. 그래서요 하나님의 부신 이 나팔 소리는요 반드시 성취되는 것이거든요. So if you can hear the sound of trumpet, that will be fulfilled. 그래서 이 맛을 본 사람, So if you tasted it, 그래서 계속 이 하나님의 나팔 소리가 내게 크게 중요하게 들리는 사람, so if you can keep hear that sound of trumpet as loud and clear, 그 사람은 다른 소리가 안 들려요. those people cannot hear any other sound. 그런데 교회 오면 또 막 구역 예배 이런 데서 자꾸 사람 소리가 들리는 사람이 있어요. Yet if you come to church and there's some people who keep hearing other people, 100% 쏟고 있는 겁니다. you're being deceived. That's 100%. 여러분 나팔 소리, 이 강단의 말씀이 나의 메시지로, 나의 미션으로, 나의 기도 제목으로 들리면 완전히 그 인생은
하나님과 소통돼 버립니다. If your pupil message become your message, become yours, then your life will be communicated with God. 반드시 그리스도의 증인으로 가게 돼 있어요. Definitely, you will be the witness of God. 왜냐하면 그 성취될 하나님의 말씀 붙잡고 따라가면 그대로 되어지기 때문에. Because if you follow the message that will be fulfilled, it will be fulfilled. 그래서 여러분은요, 하여튼 나팔 소리가 들려야 살 수 있습니다. So you have to hear the sound of trumpet in order 그래서 to live. 나팔 소리가 들린다. 그걸 보고 치유라고 합니다. If you can hear the sound of trumpet, that is 그래서 healing. 치유가 뭐냐? What is healing? 하나님 말씀 이외에 다른 소리가 안 들리는 게 치유입니다. Healing is that we can only hear the voice of God and nothing else. 그래서 강단의 말씀 속에서 기도의 제목이 나오고 나의 미션이 발견되고 또 그게 또 나의 메시지가 되고 그런 사람을 가리켜서 우리는 하나님의 절대 망대라 합니다. So we call people who find prayer topic and mission and make those as their message through the pupil message as the absolute partition of God. 그래서 성경에 그 축복을 받는 대표적인 모델들이 많죠. There are some represented figures in the Bible. 그분들의 특징을 보게 되면 다 하나님의 말씀 속에서 성경 속에서 핵심적 나팔수를 잘 알고 누리고 인도받았어요. Their characteristics are they know and hear the sound of trumpet and be guided. 그러면 신구약 성경 전체에 이 대표적인 나팔수가 뭡니까? Then through the New and Old Testament, what is the representative sound of trumpet? 첫째, 구약의 대표적 나팔수 뭐죠? What is the representative sounds of? 창세기 3장 15절 여인의 옷은 뱀의 머리를 짓밟아 버릴 것이요. Genesis 3 verse 15. Offspring of woman will break the serpent. 한마디로 메시아 그리스도지요. It means Messiah, the Christ. 그게 구약의 전체 메시지고 대표적 나팔소리입니다. That is the sound of trumpet in Old Testament. 그래서 구약에서도 그 대표적 나팔소리를 딱 듣고 승리한 사람들이 누구냐? 히브리서 11장의 인물들. People who only hear the sound of trumpet and nothing else are the people in Hebrew chapter 11. 그리고 7 렘넌트 중에 바울을 뺀 6명의 렘넌트들. And 6 remnants among the 7 remnants except Paul. 맞습니까? Right? 자, 그러면 신약 시대 대표적 나팔소리는 또 뭡니까? Then what is the sound of the New Testament age? 마태복음 16절 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니이다. Matthew 16:16. Lord, you are the Christ, Son of the living God. 그리스도가 신약의 대표적이고 성경 전체의 대표적인 나팔입니다. Christ is the trumpet that is representative of every message in the Bible. 그래서 구약의 그 예언된 그 메시아 그리스도가 신약에 실제로 오셨지 않습니까? The Messiah who is prophesied in the Old Testament actually came as Christ. 그 이름 예수. That's Jesus Christ. 직분이 그리스도. And the job is Christ. 그래서 마가복음 10장 40절 인자가 온 것은 자기 목숨을 많은 사람의 대속물로 주려 함이니라. So Jesus came to give salvation for every people. 요한일서 3장 8절 하나님의 아들이 나타나신 것은 마귀를 멸하려 하심이라. So the Son of God has came to this earth to break the force of Satan. 그 방법이 뭐였습니까? And what is the method? 요한복음 19장 30절 십자가에서 물과 피를 다 쏟으시고 우리의 대속 제물 되어 주셨습니다. John 16:30. He spilled all his blood and water and became 그래서 참 salvation. 제사장. So the priest. 고린도전서 15장 35절 성경대로 그리스도께서 우리 주를 위하여 죽으시고 성경대로 사흘 만에 다시 살아나셨습니다. So according to the Bible, he died for us, and in 3 days he resurrected. 그러니까 죄와 사탄 마귀 원수 깨뜨리시고 승리하신 참 왕이신 그리스도. So he breaks the force of Satan. He's the true King Christ. 그래서 요한복음 14장 6절 예수께서 가르쳐 내가 곧 그 길이요 그 진리요 그 생명이 나로 말미암자고는 아버지께로 올 자가 없느니라 했어요.
That's why John 4, verse 14, chapter 14, verse 16. I am the Lord, the life and way, and no one can come to God except me. 예수께서 참 선지자다 그 말입니다. Because Jesus is a true priest. 그래서 요한복음 1장 10절 영접한 자 곧 그름을 믿는 자들에게 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨다 그랬습니다. So those who believe and receive accepted Christ, he became the children of God. 자, 그래서 우리는 오직 그리스도 한 분이면 충분하고 만족한 것입니다. So it is enough for us if only Jesus Christ. 그래서 오직 그리스도가 크게 들리는 사람 다 이기고 승리하고 777 이 절대망대의 축복을 누리게 되는 것입니다. So people who can hear the sounds of trumpet loudly will receive the answer of 777. 그 대표적 인물이 바울과 로마서 16장의 중직자들이다. 저는 그렇게 봅니다. I think representative figure is the Paul and the lay leaders in Rome 16. 그래서 그분들은요 오직 그리스도, 오직 하나님의 나라, 오직 세계복음화 이 하나님의 핵심적 나팔 소리만 탁 들렸고 그것을 또 거기에 집중해서 인도 받은 것입니다. They only hear the sounds of the trumpet, sounds of the only Christ, sounds of the world evangelization, and focused on it. 중요한 건 여러분은 이미 그 축복 속에 들어와 있습니다. What is important is you are already in that blessing. 속지만 않으면 돼요. All you have to do is not being deceived. 약간만 집중했다면 천지 개벽이 일어납니다. Just focus on it a little bit, and everything will turn upside down. 진짜 겨자씨 알만한 믿음만 있어도 여러분들은 이 어마어마한 축복을 다 누릴 수 있다니까. If you have only the face of the as much as a mustard seed, everything will be answered. 할렐루야. 자, 할렐루야. 그런데 지금 우리는 어떤 시대를 살고 있느냐? But then, what age are we living in? 마지막 말세 교회 시대를 살고 있습니다. We are living in the end time. 그래서 이 말세 시대인 이 교회 시대에는 특별히 부활하신 주님께서 성령으로 우리와 24시 항상 모든 것 속에 함께 해 주십니다. In this end time, God is with us as a Holy Spirit and gave us everything through Holy Spirit. 우리 이 교회 이 시대, 이 말세 시대에 사는 저와 여러분이 지금까지 오고 간 인생들 속에서 가장 복받은 인생들이다 그렇게 하시면 돼요. So know that you are the most blessed life in this end time. 더 크고 중요한 축복이 어디가 있어요? What else is more blessing than that? 부활하신 그리스도께서 부활의 그 능력으로 우리가 24시 함께하고 계시다니까. Resurrected Christ is with us with that power of the resurrection. 자, 그런데 그 부활의 주께서 제자들을 감람으로 불러 올리시고 중요한 미션을 주셨어요. That resurrected Christ bring the disciples and give the important message. 그래서 우리가 앞으로 받을 응답. That is the answer we will receive. 그게 뭡니까? What is that? 237 5천 종족에 가서 제자 삼으라 미션이죠. Make disciple. Go to the 2,007 nation and 5,000 ethnic groups. 근데 온통 세상이 다 병들었으니까 가서 치유해 주라. Because whole world is diseased, so give them healing. 무엇보다 세계 복음을 해야 될 거 아니야. 렘넌트들을 탑 렘넌트 복음 인재로 세워라. So you have to do the world evangelization. So make the remnant as a top remnant elite. 그것을 놓고 또 중요한 미션을 줬죠. Also gives a great important mission. 셋들 성전을 건축해라. Construction of 3 courtyard temple. 금토일시를 열어라. Open up the age of 3-day weekend. 이하여 내가 빛의 경제 망대도 준비해 두었다. 네가 찾아서 빛의 경제 망대를 세워라. I have prepared the branches of light economy. So find it and raise it. 그런데 너는 할 것 없다. But there's nothing for you to do. 일어나 빛만 비추면 된다. Just rise and shine. 그러면 나라들이 비추는 네 빛으로 왕들이 비추는 네 광명으로 나오게 될 것이다. Then nations and kings will come to the light you shine. 저는 이 하나님의 말씀을 믿습니다. I believe in this word of God. 그래서 기대감을 가지고
확신을 가지고 2024년에 다락방 몇 개? So with this assurance, how many darakbang ministry? 20개. 20. 새가족 몇 명? How many new members? 20명. 20. 그런데 어떻게 그 많은 응답을 받을 것이냐고요? And what method can we receive those much blessing? 여러분 현장에 하나님이 그 답 다 준비해 놨어요. There's answers in the field 지금 that God 현장 has prepared already. 막 우울증, 공황증, 막 이 조현병 등으로 사람들이 막 고통 속에 막 시달리고 있습니다. So many people suffered with the mental disease. 갈수록 이런 각종 정신병, 이 마약 환자 늘어날 거예요. More and more as time passes, people will have mental disease and addiction to the drugs. 그런데 2024년 이 부분에 대한 여기에 대한 하나님의 나팔 소리가 제게 크게 들리는 거 있죠. The sounds of trumpet is heard loud to my ears about that. 그래서 저는 올해 이 치유 사역을 통해서 20군데 망대를 세울 것이다. 하나님 앞에서 탁 도전한 겁니다. So I challenge that I will raise 20 darakbang with this blessing, with this message. 그래서 여러분 이거 위해서 기도해 주시고요. 여러분들 주변에 환자들 있다. 다 소개시켜 주세요. So please pray for me and please introduce me if there's anyone have serious mental disease. 아멘. Amen. 자, 여러분들 오늘 이 시대를 향한 나팔 소리, 특별히 강단을 통해 주시는 시간표 하나님 말씀 속에서 미션을 찾아내세요. So find the mission, especially in the sounds of the trumpet of God in the purple message. Find your own mission. 응답받을 기도 제목도 찾아내세요. Find the prayer topic that will be answered. 그리고 현장에 준비되어 있는 응답받아서 하나님 앞에 최고의 영광을 돌리는 그런 축복의 원년이 되기를 제 이름으로 축복합니다. I bless this is the first year that you will receive the answer prepared in your field. 본론입니다. 그러면 광야교회 성도들은 은나팔수를 따라갔잖아요. So the believers of the wilderness church followed the sound of silver trumpet. 그럼 오늘 여러분은 어떤 나팔수를 따라가야 되겠습니까? Then what sound should we follow today? 먼저 알릴 건 나팔수는 하나님의 정확한 시간표 속에 주신 언약의 말씀이라니까. First thing we have to know is a trumpet means the time schedule of God. 그래서 그 말씀 속에 나의 시간표, 교회의 시간표, 여러분 업의 시간표 정확하게 다 들어있어요. So inside of that message, there's a time schedule of ourselves, church, and our work. 그래서 민수기 10장 3절에 나팔 두 개를 불 때는 온 회중이 회막문 앞에 모여서 내게로 나올 것이요. 이렇게 다 들어있다니까. In Numbers 10, verse 3, when both are sounded, the whole community is to assemble before you at the entrance to the tent of meeting. 그래서요. 그때는 전 성도는 그 메시지 앞에 집중으로 딱 인도받으면 되는 시간표죠. That means if that happens, then every members of the church has been focused on that message. 그래서 말씀 속에 교회에 대한 중대한 시간표. So inside the 있다니까. message, there's an important time schedule. 그리고 그 말씀 속에 그 교회를 위한 중대한 그 미션을 놓고 내게 주신 기도 제목과 미션도 있다니까요. Also, there are prayers and mission that is given to you inside of God's important time schedule for the 자, church. 그래서 2024년도에 교회에 크게 하나님께서 나팔을 부르셨잖아요. 불게 하셨잖아요. In that, God blew the trumpet, blessed the trumpet in 2024. 그게 뭡니까? What was that? 우리 단체 전체를 놓고는요. 제 1, 2, 3 RUTC 응답 영원. First, second, third RUTC answer, eternity. 또 우리 교회에 주신 그 나팔은 뭡니까? And what is a trumpet for our church? 1천 망대 도전. Try for the 1,000 baptism. 목적은 What is the purpose? 셋들 성령과 금토일 시대 그리고 빛의 경제 망대 회복. 3-quarter temple construction, 3-day weekend age, and restoration of baptism light economy. 무엇을 위하여? For what? 세계 복음화를 놓고. For the world evangelization. 그래서 방법이 뭐냐? How? 일어나서 빛을 발하라. Rise and shine the light. 하나님 믿고 일어나서 오직 그리스도를 누리고 보여질 만큼 더 풍성히 누리면 되는 겁니다.
Just believe in God and rise, and you just enjoy that everyone can see. 그러면 하나님께서 다 나라와 왕들을 여러분에게 나오게 할 것입니다. Then God will make nations and kings to come to in front of you. 그래서 이것을 위해서 하나님께서는요, 매주간 강단을 통해서 정확하게 시간표에 맞춰서요, 성취될 말씀을 주실 것입니다. So God will give you the message that will be fulfilled through the pupil message every week. 그래서 여러분은요, 시간표 따라 주시는 강단 이 말씀에 집중해서 나의 미션, 나의 기도 제목, 나의 시간표 딱 찾아내서 딱 따라가면 돼요. So all you have to do is focus on that message and find and follow your mission, prayer topic, and time schedule. 그런데 여러분도 현장 제사장이라는 걸 아시기 바랍니다. But you have to know that you are the priest of field. 그러면 여러분 강단 말씀을 가지고 가서 그 현장에서 증인으로 그 나팔을 정확하게 불면 돼요. So you have to bring the pupil message and sound the trumpet in your field. 이게 일어나서 빛을 발하신 하나님의 말씀인 겁니다. That is the message of God that shine the light. 그 2024년도엔 그래서 진짜 매주간 막 동서사방에서 다 망대들이 막 쫙 일어나게 될 것이다. 저는 확신합니다. So I'm sure that in 2024, partisans will arise every week, every direction, everywhere. 이게 2024년도 우리 교회의 시간표입니다. Because that is the time schedule for our church. in 응답을 들으시길 2024. 바랍니다. So that's the sound of saber trumpet. 자, 그런데 이 나팔 소리 속에서 우리는 두 번째 시대의 시간표도 찾아낼 수 있어야 돼요. Second, among these sounds of trumpet, we have to be able to find the time schedule of age. 성경에는요 원시 시대가 있었어요. In Bible, there was prehistoric age. 그러니까 하나님께서 아브라함을 택하시고 부르시기 이전 그 시대를 원시 시대라 합니다. It is a time before God chose Abraham and called him. 원시 시대에는 창세기 3장 4절에서 5절 사탄이 아담과 하와를 타락시켰어요. At this prehistoric age, Satan corrupted Adam and Eve. 뭘 가지고? Genesis 14, 15. 나. By what? Me. 그래서 다 나에게 너 이거 먹으면 네가 하나님같이 될 수 있어 이렇게 유혹한 겁니다. He gives temptation. Eat this and you will become like God. 그래서 너는 하나님 필요 없어 이렇게 딱 유혹한 거죠. You don't need God anymore. 노아 시대는 네피림을 가지고 바벨탑 시대는 성공을 가지고 우리 인생을 완전히 무너뜨린 것입니다. Satan crumbles our life completely by the Nephilim in the Noah's age and the success in the Tower of Babylon age. 그래서 이때부터 인간들은 오로지 나의 것이다, 내 성공이다 이렇게 망가져 버렸다니까. From then on, mankind are possessed by me, mine, and my prophet. 그 배우셔 누가 그랬다고? 사탄. Background is Satan. 그래서 원시 시대 이때의 시간표는 뭐냐? 창세기 3장 15절 여인의 후손이 뱀의 머리를 짓밟아 버릴 것이요. So what is the time schedule in this age? Offspring of woman will crush the head of serpent. 여인의 후손을 붙잡아야 사는 시대입니다. Just grab hold of the offspring of woman, then you will live. 그리고 창세기 6장 14절 너를 위하여 방주를 지어라. 방주를 지어야 사는 시대예요. Genesis 6 verse 14. Build the ark for you. You have to build the ark to live. 그래서 창세기 12장 1절 3절 네 친척과 아비의 집을 떠나 내가 네게 지시할 땅으로 가라. Genesis 12, 1 to 3. Go from the country, your people, and your father's household to the land I will show you. 시켜면 메시아의 언약 붙잡고 인도받아야 사는 시대예요. In other words, you have to receive the message of Messiah and 이게 be guided 원시 to it. 시대의 시간표였고요. 하나님이 주신 원시 복음이었습니다. That is the prehistoric age and prehistoric gospel that is God given to God. 그래서 given by 누가 God. 말해도 원시 시대는 창세기 3장 12절 여인의 후손 이 복음을 탁 붙잡고 이 복음을 누려야 끝냈어요. In this age, you have to receive and grab hold of the offspring of woman gospel. 자, 두 번째 시대는 강대국과 우상 시대라고 보면 됩니다.
Now, second age is the age of idol and strong nations. 그래서 애굽, 블레셋, 아람, 아수르, 바벨론, 로마 이 강대국이 일어나서 전 세계에 막 우상을 퍼뜨렸잖아요. The Egypt, Palestine, Aram, Babylon, Assyria, and Rome. The strong nations arose and they spread idols to the whole world. 그래서 전 세계는 막 재앙 속에 들어갈 수밖에 없었잖아요. There are no choice but disasters comes to the whole world. 그럼 이때 하나님이 답할 소리가 뭐냐? Then what is the sound of silver trumpet in this age? 오직 복음 운동, Do the gospel movement, 영적 서밋 운동하라. spiritual summit movement. 그래서 막 유월절, 셋들, 성막, 회막, 장막, 미스바, 도단성, 셋들 성전, 회당 운동 막 하나님께서 이런 영성 운동을 회복시키고 그 속으로 집어 넣었던 것입니다. That is why God restored the spiritual movements like Passover, Mizpah, Dotan, Temple, and Tent of Meeting movement. 자, 우리가 사는 시대는 그러면 어떤 시대죠? Then what is the age that we are living in right now? 말세의 교회 시대. This is the end time church age. 그런데 심각한 재앙 시대입니다. This is the age of serious disaster. 앞으로는 더 심각해질 것입니다. It becomes even more severe. 아예 지금 다른 세상이 열리고 있잖아요. New world is opening up, 메타버스 곧 가상현실 세계와 AI 시대. like the metaverse and virtual reality and AI age. 그러니까요, 하나님 없이도 살 수 있는 것 같은 착각의 시대가 지금 오고 있습니다. Which is the age of misconception that people think they can live without God. 이미 유럽에서는요, 지금도 뭐 예수 그런 거 믿냐고 한다 안 합니까? In Europe, people joking that are you still believing in Jesus? 그러니까 예수 믿으면 이상하게 보이는 거 뭐 지금도 예수 그런 거 믿냐 그런다니까. They look down and dismayed you if you believe in Jesus. 결국 무서운 재앙이 덮칠 것입니다. Scary disaster will come upon them. 그래서 교회 시대에 하나님이 답할 소리가 뭐냐? What is the sound of trumpet in this age? 모든 족속에 가서 제자 삼으라. Go and make disciple of all nations. 만민에게 가서 치유해라. Heal every people. 뭘 말입니까? What does it mean? 병든 생각, 상한 마음, 망가진 뇌와 무너진 영혼 치유하라 그 말이에요. Heal sick mind and sinking, broken brain and collapsed spirit. 뭘로요? Through what? 하나님의 말씀 복음으로. Through the word of God, gospel. 그래서 히브리서 4장 10절 하나님의 말씀은 살아 있고 활력이 있어 좌우에 달 수 있는 어떤 검보다도 이래요. 혼과 영과 및 관절과 골수를 찔러 째까지 한다 했습니다. Hebrews 4 verse 12. For the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to the dividing soul and spirit, joint and marrow. 참된 치유는 오직 하나님의 말씀 복음으로만 가능합니다. True healing is only possible through the word of God, gospel. 그래서 천하 이간에 우리를 구원할 만한 다른 이름을 주신 적 없다 그러잖아요. So no other name has given to us to give us the salvation. 그래서 구체적으로 그리스도로만 그 복음으로만 온전케 치유해 줄 수 있습니다. Only Christ, only gospel can give you the true healing. 그리고 교회 시대에 주신 또 메시지가 하나 있어요. There's another message is given to this age. 무엇보다도 중요한 메시지인데 렘넌트를 일으켜라. Raise the remnant. 렘넌트를 복음인재로 탑 렘넌트로 영적 서밋으로 세워라. Make remnants and raise them as a top elite in gospel. 그래서 그것 때문에 하나님께서 우리 가운데 셋들 성전도 금토일 시대도 빛의 경제 망대도 딱 응답 주시겠다 안 합니까 지금? That is why God promised us to give these answers of the three courtyard temples and three-day weekend age. 인도받게 되기를 주님 축복합니다. I bless every one of you. To 자, 현장의 시간표도 있어요. There's another blessing, another time schedule. 자, 마지막으로 그래서 하나님의 답할 소리에서 찾은 현장의 시간표 알아야 돼요. Lastly, we have to find the sounds of trumpet of God from the time schedule. 그래서 여러분들은 말씀 속에서 현장이 보여야 돼요. So you have to be able to see the field inside of the message. 그런데 현장에 가면 저 인간 왜 저러지? 그런 사람들 많다니까. But when you go to the field, there are many people who puzzles you. 왜 그렇게 이상한 짓거리가 있겠어요? You know, people do weird things. 하나님 떠나가지고 사단에게 잡혀서 생각과 마음과 뇌와 영혼이 병든 상태입니다. That is because their thinking and mind and brain and spirits are thick because they left God. 그럼 그 사람 보게 한 것은 지금 무슨 메시지예요? So if you can see them, what message is that? 그 사람 복음으로 치유해지라 그거 아닙니까?
it means that heal them with gospel. 복음으로만 됩니다. Only gospel can do it. 하나님 떠나서 사자로 말미암아 온 심각한 정신 문제, 영적 문제이기 때문에. That is a serious mental disease because they left God. 그래서 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시다. 이것이 여러분의 제1의 신앙이 되어야 되는 겁니다. So Jesus is Christ, Son of the living God. That has to be the number one face of yours. 그런데 현장에요, 좀 더 수준 지랄 같은 환자들도 있어요. But in the field, there's people who has even more serious disease. 그게 율법주의, 신비주의, 박애주의 이런 종교 환자들입니다. That is the religious sick people that like legalism, mysticism, philanthropy, and so on. 가지고 그 사람들은요, 오직 그리스도 아니고요, 모세, 엘리야, 에레미야 그거 붙잡고 막 그게 답이라고 살고 있다니까. They grab hold of the Moses, Elijah, and Jeremiah instead of Jesus Christ. 어떻게 치료해 줘야 되겠습니까? How can we heal them? 다른 약이 없어요. There's no other medicine. 오직 예수만 그리스도이심을 그들에게 온전히 깨달을 수 있도록 도와줘야 돼요. Help them to realize only Jesus is the Christ. 아, 예수님이 다 이뤘다고 했잖아요. Said Jesus has finished everything. 아, 그런데 모세 붙잡고 있고 엘리야 붙잡고 있고 에레미야 붙잡고 있으면 되겠습니까? What happens if you just grab hold of the Moses, Jeremiah, and Elijah? 그래서 여러분이부터 그리스도로 결론 내고 결단하고 오직 그리스도만 누리고 오직 그리스도로만 치유해 주면 된다니까. So you first find the conclusion that only Christ and give them healing with only Christ. 그래서 현장을 놓고 여러분들이 두 번째로 응답받아야 할 것이 뭐냐? 기도 회복이에요. So there's next answers that you have to receive. is the 기도들이 안 되고 restoration of 있다니까. prayer. That's that not many people can pray. 막 또 기도를 한다고 하는 사람들 99% 나를 위한 틀린 종교적 기도하고 있어요. Even if people say they are praying, 99% of them praying for themselves, which is religious prayer. 여러분, 기도는요, 하나님과 다 소통이 되어지고 그래서 하나님이 응답 주실 수밖에 없는 것, 그게 기도예요. Prayer is a communication with God, so God has no choice but to give you answer. 그 기도는 어떤 기도인지 아십니까? What prayer is that? 하나님이 성취시키겠다라고 주신 강단의 말씀, 그게 하나님과 소통되고 응답되어지는 기도입니다. The people message that God give us to fulfill. That is the prayer that we communicate with God. 그래서 그 기도해야 하나님이 25시 하나님의 능력으로 임하신다니까. You have to pray that prayer so that God will come with the power of 25. 그럼 어떻게 되냐? What happens? 싸우지 않고 경쟁하지 않고도 살려줄 수 있는 전도망대의 축복을 누릴 수 있게 됩니다. Then you can enjoy the partisan of evangelism that you do not need to fight or have competition. 그래서 응답 영혼 속에서요, 기념비적 작품도 남기게 되는 것입니다. Then within the answer of eternity, you can enjoy and leave the monumental masterpiece. 자, 따라서 한번 아십시다. So follow me. 오직 강단. Only pupil. 강단 붙잡은 기도가 회복되기를 주님을 축복합니다. I bless the prayer that grab hold of the purple message will be restored. 그래서 2024년도에는 보좌와 24시 소통되고 원수 되어서 정말로 하나님 앞에서 최고의 응답의 축복의 하나가 되기를 주님을 축복합니다. So I bless every one of you that in 2024 you can truly have form oneness inside God. 2024년도 응답들 기도 제목이 뭡니까? What is the prayer topic for 2024? 아니, 하나님과 24시 소통되고 원내스 되고 응답들 기도 제목이 뭐냐고요? What is the answer? What is the prayer topic that will be answered? 따라서 하세요. Please follow me. 1천망대 1,000 partisan. 1천망대 1,000 셋들 partisan. 성전 건축 Construction of the temple. 금토일 시대 3-day weekend age. 빛의 경제 망대 회복 Restoration of partisan of light economy. 이거 딱 붙잡고 언제든지 어디를 가든지 인도받으세요. To grab hold of it, wherever you go, whatever you do, receive guidance. 그래서 이것을 위해서 주시는 강단의 말씀이 24시 여러분의 뭡니까? 그것이 24시 여러분에서 누려지면
이응답 지역됩니다. So you will be the main figure that enjoy this message 24 hours. 그러면 나라와 왕들이 여러분이 비치는 빛과 광명으로 나오게 하겠다 하셨습니다. And God promised us that nations and king will come to the light you shine. 오늘부터 이 모든 축복을 위한 보좌의 능력과 축복의 역사가 시작되기를 주의 이름으로 축원합니다. I bless everyone in the name of Jesus Christ. The power and blessing of strong come upon you for this from today. 기도하겠습니다. Let us pray.